Сыватмӑшри пӗр-пӗр тухтӑр патне халӗ телефонпа шӑнкӑравласа вырӑна ҫитсе ҫырӑнма пулать. Е тата интернетри электронлӑ черете тӑма май пур. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара компьютер урлӑ ҫырӑнакансене ҫӗнӗлӗх кӗтет. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗ паракан портал кунта та пулӑшма хатӗр. Сыватмӑша пырасси ҫинчен малтанхи пекех телефонпа шӑнкӑравласа е вырӑна ҫитсе те пӗлтерме пулать. Улшӑнусем компьютер пулӑшнипе электронлӑ регистратура урлӑ ҫырӑнакансене кӑна пырса тивет. Малашне сыватмӑш сайчӗ сире патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта регистрациленме сӗнӗ. Паян ку сайтпа 500 пин ытла ҫын усӑ курать. Ҫулленех вӑл ҫынсене кирлӗ пулӑшусен шутне ӳстерсе пырать. Халӗ ун урлӑ штрафсене тӳлеме те, ҫӗнӗ паспорт тума заявлени пама та, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсемшӗн те ҫӑмӑллӑнах тӳлеме май пур. Эпӗ патшалӑх пулӑшӑвне паракан порталта регистрациленнӗ. Халӗ вара тухтӑр патне ҫырӑнӑпӑр. Кунта эсир кулленех ҫӳрекен сыватмӑш тухать. Кайран мӗнле специалист патне ҫырӑнмалли тата кам патне ҫитмеллине суйласа илмелле. Майлӑ вӑхӑта палӑртмалла. Ҫитес уйӑхран порталта эсир хӑш сыватмӑшра пулнине, мӗнле тухтӑр патне ҫӳренине тата анализ кӑтартӑвӗсене пӗлме пулать. Ку, паллах, ҫынсем валли ырӑ япала. Тухтӑрсем вара яланхиллех ҫынсене палӑртнӑ вӑхӑтра йышӑнӗҫ. Пӗтӗм паспорт, СНИЛС даннӑйсене хӑйсемех ҫырса хатӗрлесе ҫырӑнса, врач патне ҫырӑнса больницӑна килсессӗн вӗсем регистратурӑра вӑхӑтне сая ярса тӑмасан та пултараҫҫӗ. Сразу врач патне килсе хӑйсен палӑртнӑ вӑхӑт валли хӑвӑртах врач патне кӗрсе пӗтӗм пулӑшуне илме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑха та асӑнса хӑварар. Патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен сайтпа усӑ курнӑ чух телефон номерне палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа больница ӗҫченӗсем эсир тухтӑр патне ҫырӑннине пӗлтерсе тӑрӗҫ. Ку, паллах, ватӑ ҫынсем валли меллӗ. Елизавета Карповна 77 ҫулта пулин те телефон ҫинчи интернетпа усӑ курма хӑнӑхса ҫитнӗ. Тухтӑрсем патне ҫырӑннӑ чух та ӑна алла илет. Йывӑрлӑх сиксе тухсан ачисене пулӑшма ыйтать. Врачсем питӗ лайӑх вӑхӑтра встречать тӑваҫ, вӑхӑтра чӗнсе кӗртеҫҫӗ. Манӑн ҫавӑнпа 77 ҫул пурӑнап ӗнтӗ. Лайӑх встречать тунипе. Лайӑх лечить тӑваҫҫӗ. Халь укола килтӗм паян. Тухтӑрсем патне килсе кунта регистратура урлӑ ҫырӑнмасть? Ҫук, ҫырӑнмасть кунта нихҫан та. Только мӗн, интернет урлӑ. Патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен сайтпа 14 ҫул тултарман ачасемсӗр пуҫне кашниех усӑ курма пултарать. Тӗпренчӗксене тухтӑр патне ашшӗ-амӑшӗ ҫырӑнтарать. Пысӑк хуласенче ҫак ҫӑмӑллӑхпа иртнӗ ҫулсенчех усӑ курма пуҫланӑ. Паян вара пӗчӗк ялсенче пурӑнакансем те интернетпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Тухтӑрсем патне ҫырӑнма йывӑр мар халь. Мӗншӗн тесен электронный регистратура ӗҫлет. И пырать регистратурӑна эп районтан килнӗ, Урма районӗнчен. Вот. Ҫырӑнатпӑр та врач патне, тухтӑр патне кӗретпӗр хамӑр районта. Или пӗр направлени. Ҫулленех ҫӗнӗ мелсем, ҫӑмӑл майсем тупӑнсах тӑрӗҫ. Вӑхӑтпа тан утакансем вӗсене часах вӗренсе пырӗҫ. Хальлӗхе электронлӑ ҫыхӑнӑва алла илейменсем валли хӑнӑхнӑ йӗркесем те упранаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем чылай меллӗрех пулнине вара куллен ытларах та ытларах ҫын туйса пырать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Спиридонов.